Lungdam ei, na dam uh hiam? Ina, tuni ina Kawlgam pan ka cih lek leh lian, mu lian ka hih ciang a Myanmar pan, Sia Piak Lian hi ta leh, hi lai Sia Khiante, Sia Sumte zong ina lo Macau a, a inntek mahmah khin, khempeuh lo kimuh khak lungdam mahmah maw. Ena, no Daddy, Daddy hiam na ci uh? Daddy maw. And thank you for letting us use your place and for having us, being so kind to our people. Ci zong amah tung zong gen nuam ing maw. Okay. Ciang hong kipan leng hong kitom mai thei lai ka ciang maw. Pulpit khawng ah tum pian leng a ihmute zong tho zaw deuh. Zani ka Portuguese pau theih teng tawh na kiho khin kai ciang un ah gen nawn dah ne maw. Ko an ne khawm in ah hia, Daddy te tawh man hong nek ngaih mahmah in ah i gilvah ta man hong pia phei, hong pia phei thei lai in ah. Nuam na sa mahmah ung ei. Daddy in ah Sia Sum in ah langsak leh hong eng mahmah ding khat. I lai kong pai ma uh a nitak a, kong lenkhiat ma nitak a Dream Theater te kum 40 anniversary pen ko kiang concert hong nei uh hi. Ina, ka pai hiam ka pai kei hiam bel kuamah kiang gen kei ning in ahi sa. Sia Sum in hong eng kha ding hi cih ciang gen ning maw. Hi zong nidang Dream Theater te album khawng a leilei khat ka hih ciang ina. Lungdam mahmah ei, lo teng tawh kithuah khak mawte. Ina tuni pen a Christian sermon lian dan ina zong hong gen lo lo kha ding ka hi a. Christian sermon bel hi ding ahi zong ina, zing ciang thai ciang thai sawn a i sut dingte tawh kibang lo ding hi. Zo minam ni ahih man i minam ina i bangci khantoh thei ding a Pasian thu tawh kituak in cih lampang hong hi zaw ding hi cih khat zong hong gen nuam ing ei maw. Ina makaite khempeuh tungah lungdam cih hong gen ning ina, tua ciang kamsiam tawh hi ta. Tua vang a deih uh leh lungdamna ippi sawm hong puak ing cih maw. Tua ciang hong gen ning ei. Ina Late nambat 137 hong simpak ning ina, Late nambat 137. Zion khuapi ngaihsut khak ciangin Babylon lui tui gei-ah eite tusukin i kapkap hi. Tua lai-ah gialhek kungte tungah i laiza lasaknate i khai hi. Bang hang hiam cih leh ei hong man mite in la i sak ding hong deih a, ei hong bawlsiate in i gualnop ding hong deih in Zion late khat hong sa un hong ci uh hi. Topa la gamdangah bangci sak theih ding i hi hiam? Jerusalem aw, Jerusalem khuapi aw, nang kong mangngilh tak leh ka taklam khut vui sung ta hen. Nang kong phawk kei a, kei lungdamna a lianpen sangin Jerusalem a sangzaw in kong koih kei tak leh ka langtawng ka lei toncip ta hen. Tua ciang hong sim ning ina, tua zawh ciang Jeremiah 29 a neu 4 pan hong sim ning in, Jeremiah 29 a neu 4 pan, Jerusalem panin Babylon ah a hong kipuakkhia saltang mi khempeuhte tungah vanglian Topa Pasian in hih bangin hong ci hi. Inn lam unla, a sungah teng un. Huan bawl unla, a sungah na cinte uh ne un. Zipi unla, tanu tapa nei un. Na tapate ading mo la unla, na tanute uh mo khang un. Tua hileh amau in zong tanu tapa hong nei ding uh hi. Kiam kei unla, kong zaw un. Note salin kong koihna khuapi phattuamna ding bawl unla, tua khuapi adingin Topa tungah thu ngetsak un. Bang hang hiam cih leh tua khuapi in phattuamna ngah leh no zong phattuamna a ngah mah na hi uh hi. Vanglian Topa, Israel mite Pasian in kong gen in ah, note lakah a om na kamsangte uh le na aisan theite uh khemsa in ta kei unla, a mangmat hong gente uh na ngai kei un. Bang hang hiam cih leh ka min tawh no tungah ka hong gen uh thute zuau, no tungah a hong gen uh thute zuau hi a, ka sawl lohpi ahi uh hi, Topa in ci hi. Topa in i Lai Siangtho sim i tan ciat adingin thupha hong hisak ta hen. Amen. Israel-te pen Babylon ah sila in ah saltang in hong om uh ciang, kilunglengsak mahmah in ah, kikhawngaisak mahmah in ah, Tua i nute i pate lungdam bawl ciang a lam zel pen uh, By the rivers of Babylon cih pen Late 137 hi na. Amau khitui luang liang a kah tam lo kawm a, Babylon a i om laitak, Babylon tuipiau kiangah i om laitak, Zion ngai-in i om laitak, bang danin Pasian la sa thei ding i hiam, gamdang mite lei ah i om laitak. How can we sing the Lord's songs in a strange land cih pen maw, gamdang ah i om laitak bang danin Topa la sa thei ding i hiam cih lai ve. Mi kah tam la hi na, ei bel lam ziazia le ni ve, lungdam bawl ciangin. Ei a bel a tuampi khat hi ci ni maw. Ei vai pen. Ahi zongin a mi, Late 137 ah Babylon tuipiau kiangah i om laitak bang danin, gamdang ah i om laitak bang danin Zion la sa thei ding i hiam ci-in ah, Late 137 na phuak in kilunglengsak mahmah uh. Jerusalem kingaisak mahmah un ah, Israel-te a om laitak uh Pasian in ah, den a i sim Jeremiah 29 tawh na na dawng ei. Bang danin gamdang ah sila i hihna, sal i hihna, mi in nasem beltak i hihna ah, bang danin ei lungdam a Pasian phat duaiduai thei lai zang ding i hiam? Den in ah Sia Piak Lian in ah hong diangpih, hong lampih in lungdam mahmah ing in ah. Pasian in ah Israel-te kiangah Babylon a sila na hih laitak un zong khang unla, pung unla, nuamsa un ci mawk hi ve aw. Bang hang hiam cih leh Pasian pen Jerusalem Pasian bek hi lo in ah, Babylon a om Pasian zong ahih man maw. Babylon zong a khut ah a tawi, Jerusalem zong a khut ah a tawi. Tua zah khat in ah Myanmar ahi a, India ahi zongin ah, Macau ahi zongin ah, a khut ah a tawi Pasian pen note tawh hong om ahih manin ah, na kilungneusak het lo ding uh. Inn lamah hong ompih Pasian mah, hong hon Pasian mah, hih lai-ah hong puak, hong kem Pasian hi cih i thupatna zong gen nuam pah hang ei. Tua zawh ciangin ah, kei le kei hong kimeihset pak ning in ah, hong thei lo pawlkhat a dingin ah, tua YouTube a maisau pen ci ciang khawng bek hong thei na hong khak lo maw. Ei in ah, ka nu, ka pianna nu pen Tonzang khuasuak le Tonzang a piang hi in ah, ka pate leuleu ciang Sumcinvum Lamka lam pan hi in ah, 1937 kim pan Mikangten Myanmar le India, tua lai Burma kici in ah hong khen uh ciang i pu i pate amau kithu kidong lo in ah Mikangte i gam kikhenna tawh pawlkhat India lam om kha, pawlkhat Kawlgam om kha, pawlkhat Bangladesh om kha cih thu hi in ah, i pu i pate pen amau Kawlgam mi, India mi ci-in ah na kingaihsun het lo maw. Ina ko, kei ka pate lamah ci leng, Pu Khawi Lam i ta, a nihna phut ko, Suante hi ina ko, tua pan Tedim pan Tonzang, tua Kansau, tua pan ina, khua, i Zo khuate, i Zo mualte na zui toto ina Lamka, ka pute uh ina Lamka Gocin Khup veng na na sat uh hi cih khat ina kigen nuam hang ei maw. Tua ahih man, ko, hih cin kong etsuk uh ciang ko pen ki-innteksak mahmah. Tua lamah Tonzang, Tedim khawng ki-innteksak mahmah, Kansau khawng ki-innteksak mahmah hi ung cih khat zong hong gen nuam pak ing ina kei ka tangthu, den ina hiah i Pu Mang Tung Nung tute zong om ci velval mawk ei ciang, ei le zong i kimeihset uh maw. Khat le khat i tangthu kithei leng, Isaiah Berlin kici philosopher, Oxford University a mi minthang mahmah khat ina, Judahte philosopher pa ina, Serbs te ina amau gam nei uh hi, gam lianpi nei uh hi, ahi zong tangthu nei lo uh hi. Ko Judahte ina gam nei mel lo hi uh. Ka tangthu a tamzaw pen sila khawng bang khawng a, a tai khiakhia hi uh. Ahi zongin ah tangthu a hamsa mahmah hi uh ci man maw. I tangthu a leitangin i nei pah lulu kei zongin ah tangthu neite i hih man, i tangthu pen i mangngilh loh ding hong thupi mahmah ding hi ci ina zong kigen nuam hang ei. Ina ko kei a ding ina, den a ka gensa mah bang ina ko, Tedim pan ka khangthu sut thei, Tonzang pan ka nute lam pan sut thei ka hih man un ah, no lai-a kong om, no lak a kong om ciang zong kei ka lungtang ah ki-innteksak mahmah hi ci ina hong gen nuam ing ei maw. Tua khat pen kibeihsem nang hi pak hen la, lawlaw se. Ci ni ina, Kawlpau thei mel lo, Kawlpau kong zat khak ciang a piahtana om ding le. Ei pau pen kong hanciam sawm ning ei maw. Tuni, a tomno ina, minute 10, 20 sung khawng ina, Judahte tung pan ei minamte i khantoh theih ding dan thu thum le li kikum leng cih khat ut pak ka hih man, bang hang hiam cih leh, i omna gam Sen gam, Sente le, kei zan ni Saint Peter's ruined church pen a va pai in a, no bel broken church ci ve. In a, amah hun khat lai kum zalom 16 le 17 Asia gam bup a Christian tamna penpen khua hi ve mah, hi Macau pen maw, Macau ci sio ia bang a. Ni hao, ni hao ma, maw, in a, hih lai pen nidang Christian hatna penpen na na hi ngei in a, Macau pen. In a, Asia a dingin a Christian tamna pen zong na na hi ngei, a sangin hoih penpen zong kum zalom 16 le 17 lai in a, hih lai Saint Peter's College in a, tua teng khong zan ni va mu in a, nuam va sa mahmah. Ahi zong a, ka le sei pai to na teng na, mau zong phu phu ce ke to na kidek zo na lo, tua dan ni kai le ce ke to pai to sia sia kai. Tua ce bel tung to tep tep kai le ma. I liang ta na hun khong in ci put kei mai sia na. Ena. A mun tun to ce bel i mut bang suak liang. Nuam va sa mahmah in a. Sente pen amau a khang tangthu pen kum 5000 khong hi ta in a. Judahte kum 6000 khong hi ta in a. Civilization tu laitak leitung a khang tangthu a nei a upa penpen amau gel in a kigen phial in a, a kho mahmah lai pen. Amau a kibang a a neih khat uh pen kammal thupisak mahmah uh ve maw. Senten zong kammal thupisak, Judahten zong kammal thupisak in a, amau haksatna a ci uh bang, Senpau in a thei zaw zong om ni uh cin, weiji kici pen bang maw. Tua a kammal nih hi ven maw te. Tua kammal nih tegel pen haksatna le hamphatna kigawm khawm uh hi sese ve maw. Sente dinga haksatna peuhpeuh pen, danger khat peuhpeuh, a lauhuaina khat peuhpeuh pen i hamphatna khat zong hi thei hi cih lungsim nei mawk uh hi ve maw. Tua hang a khang saupi na na tai thei uh. Namdang pawlkhat bel haksatna them tuak le uh lungke pahpah maw. Tung lam en leng na sang ei, nuai lam en leng na ding ei ci. Bang ding ei lai na pai kha ke. Pasian aw, koi om na hiam ci. Ena. Amau haksatna tuak le pen bang ka hamphat nading om thei tam cih lungsim nei. Ina, Judahte leuleu ciangin a, masber ci-in a, masber hong ci uh le. Masber cih ciang, nau hong suah ciang, naungek koihna kuang pen. Tua pen amau, masber haksatna ci uh ciang amau. Sisan naisan tawh hong suakkhia naungek bangin a, nuntakna thak khat Pasian hong pia nuam hi ding hi, tua ka haksat tua pen cih lungsim nei mawk uh ve Judahte. Judah pau in haksatna cih kammal pen, literal tak a khiatna lian a let ding hi leh, nau suah cianga naungek i koihna kuang cihna hi mawk ahi ve. Maw, ina, hih civilization minam a kho mahmah tegel in pen haksatna pen khuan hamphatna khat a ngaihsun thei. Tua ahih man a kammal uh a thupit dan, i kammal i sin dingin a tunin a khatna dingin a kammal manpha hi ci nuam pah hang. Kammal pen a manphat khiat ziazia pen i pu i paten bang kiphuisam kisamsiat khong pen na lau mahmah ve. I pu i paten zong Zomite na kammal pen thupi a sa mahmah na mi hi a. Galngam le Dawikungpu tangthu na thei lai uh hia? Thei nawn lo maw? Galngam in bang zia le Dawikungpu aw, na taw le na tutphah kimat hen zia ve maw? Kimat pah Dawikungpu in bang zia le Galngam aw, na sialkhau le na khut kimat hen zia i cianga amah zong kimat pah mate. I pu i paten kammal a vangliat zia kigenna uh hi. Maw, ina, tua zah khat ina kammal pen a thupit dan hi danin hong gen leng. In nan na veilam khua kung khoih sim di vawle, a sungah bel sawk suk keu na maw, na lu ka cih nai le he. Na veilam lu maw, na taklam khoih vawle. Ok. Ya, i taklam khuak pen itna, hehpihna, lainatna, la cih khong i ukna lampang, upna khong i neihna lam pen i khuak taklam hi na, i ziat lam khuak hi na. Tinsia khong, kanan khong maw, lo lo se, lo lo la la tina ci le maw. Science khong maw te, reasoning philosophy khong, philo khong, psycho khong, seipui yanvai khong, i ngaihsutna khong, tua tinsia a tuamtuam reasoning lampangte pen, science khong pen i veilam khuak ei. Tun la uk mahmah Sia Piak Liante khong, Sia Sumte khong pen, ya, a khuak aw tua khuak guizang neurons A am setset, thu i ngaihsut ciang a am setsette ngaihsutna, a lutung uh a koih in ah scanning tawh en hi leng. Ei a te bel la hong leng nuamsa ding i ciang i taklam khuak bek te ziahziah ding ahi. Amau a pen nuam a sak khawm ua, tua bang nawt a le, tua bang hi peuhmah le, nuai tua pen vam si a, tua tai kei cin, a veilam tawh taklam tawh te ziahziah ding ahi ve amau. In i veilam khuak pen tua na i ngaihsut lenlenna maw. I lam pen i feeling lam ci mai ni, ei telsiam pen ding in ah. Ahi hang a Judah te a pen amau lai pen veilam a kipan in ah taklam a i ciang kigelh thei ahi ve. Siaten thei ding hi ven. Mau chung si pan a i ciang muang mahmah hang in ah. Hong Kong hi lo, Hong Kong hi ven maw le. Hong Kong, Hong Kong pan siaten. Hebrew pau, Thuciam Lui Lai Siangtho pen, Hebrew pau pen, hiah i taklam a kipan in veilam a i ci phei ahi ve. Tua cin lai gelh le uh cin, na lu koi lam a kihei ding a le? I ci hei ve maw? Tua ciang a na khuak koi lam kizang zaw ding in na um vua le? Taklam kizang zaw. Tua hang a upna, Pasian na it bangin mihingte it in, mihing khempeuh Pasian lim le mel ang kibawl hi cihte pawl Judah te tung pan hong pai hi ve, Thuciam Lui pan. Ahi hang philosophy, science i cihte leuleu pen Greek te kiang pan hong pai hi in ah. Greek pau pen veilam pan taklam a kigelh. Veilam pan taklam a gelh le cin na lu koi lam a kihei, kici hei maw? Koi ci kihei a le? I ci lam a kihei ahi ve maw? Greek ten a veilam khuak uh nak zat uh ahih man, philo i cihte, science i cihte, zatui zaha, medical vai i cihte, amau kiang pan hong pai. I telsiam hiam? Ahi hang leitung khantoh nading pen Khristian te hun pan leitung bup khangto in ah, bang hang? Khristian ten a nih a zang khawm ahih ciang a, a Greek pau le Hebrew pau hong zang khawm in Khristian te hun pan leitung hong khangto hang maw. Ahi hang tua tentan hi lo ahih ciang, tu sung sau ka gen nopna, i kammal zat in ah i khuak pen na sai mahmah. Tua in i khuak in i gamtatna hong sai kik. Tua hang a den a kong gen Sente le Judah te tu dong a nuntak a minam uh a bei lohna pen haksa tampi na la tuak uh hi. Judah te bang AD 70 Jerusalem a siat pan galtai a tai, piantit gam a tai uh ciang Jesu thatte cih na kibawlsia ziahziah. Germany gam ah Jesu thatte cih na kibawlsia ziahziah in ah, 1950 dong Europe gam ah leitang a nei thei lo hi ve Judah te. Leitang nei thei lo. Ahi hang a Judah te pen Europe gam ah a hau penpen hi ve. Macau ah om in a leitang nei thei lo, inn le lo nei thei lo cih man a zawn teitei ding hi tuan lo zong hi pah hi ve. Amau pen a haksatna uh pen khuan hamphatna khat ding a la ngiat uh in tua kammal mah zangzang uh ahih ciang a maw. Tua hang a tun na kammal khat hong gen in, na kiang ua tek na len un la, paunak khat a phuahtawm khat. Sia Piang Lian te pawl a bel, nidang a bel nu le pa thumang na lawh pek hi na, tu hun ciang zite thumang na lawh pek ci bang. Sia Piang Lian kiang pan ai tam, koi pan ai tam bel dei bang. Ai zong na kiang ua tek na len un la, mi tawh na om ciang na kammal kidawm in la, nang bek na om ciang na lungsim kem in, na kici bang maw le? Mi tawh na om ciang na kammal kidawm in la, nang bek na om ciang na lungsim kem in. Maw, i kammal pen Late sung en leu cin, ka Kha aw, nang bang hang kha kunkun ding na hiam? Ka Pasian ka phat nuam ding hi. Amah le amah na kiho e. Late phuakpa pen amah na kha ho hi e ve. Nang bang hang dahdah lai zang. Na Pasian phawk kik ve, hih ciang hong tu nangmah hi lo hiam? Nang bek, na nu le na pa om lo, na gamah nang bek na om ciang, na nasepte man a na tawlngap ciang, na lungsim a kammal a gingging pen na kep kei leh, Pasian na kepsak kei leh, dawimangpa'n mun la nuam mahmah hi. A langkhat ah mi tawh i om khop ciang i kam pan hong pusuak kammal pen i kep kei leh, tua tak ah zong dawimangpa'n mun la nuam mahmah. Tua ahih man a khangto minam i hih nop leh, i lungsim ah a ging kammal le i kam pan hong pusuak kammal pen i kep siam kul maw? Tua ahih man Judah ten kammal thupi na sa mahmah in ah, tua pen Pasian in thupha a piaknate lak khat ahih man ei zong tua kammal pen i kepsiam ding kingen nuam hang ei. Bang hang hiam cih leh leitungah i tuah thu 100 lakah 10 bekbek pen thupiang takpi hi. Haksat i tuah zong om ding, nuam i tuah zong om ding. A hang 100 lakah 90 pen i ngaihsutna hi ve. Na telsiam uh e tu ka gen pen. Tun unau tektek, nu le pa kikhen, nu le pa gina lo, sum le pai haksa, genthei a khangto khawm tektek, khat hong hoih ding, khat hoih lo thei. Bang hang? A muhzia uh kingai ve maw? Tua a muhzia uh bang a kinga? A lungsimah amah le amah kihozia. Khat pen in, kei ka nu ka pa bang lo ding, kei khangto ding, ken Pasian bel ding ci. Khat pen in, ka nu le ka pa hang kei ei ci hi ci. Mawhsak ding zong thapai. Amah sim loh siam mawh. Hi den kei. A kikhop thadah zong amah hi ngei lo. Kua hiam khat hi hamtang den. Amah hi ngei lo. Maw. Anna Russell in a psychology folk song ci na, tulai khangnote lungsim ci na, la khat na phuak in a, "Everything that I ever do wrong is somebody else's fault," ci na. Ka hih khiam khempeuh pen kua hiam khat mawhna hi ci se ve man. In a, na lungsim uh no le no na kihona pen uh Late sung pan a. Tua hangin a, na na muhzia uh na, no pen no le no na kihozia, na na muhzia uh sai ding ahih man, kammal hoihte tawh na kiho un. Haksat i tuah ciang zong, hih pen bang hiam thu hoih khat a pian nading in a, Pasian in hong khelsak ding hi ci bangin a, ka kha aw nang bang hang kha kunkun ding, a nungta Pasian ka bel ding hi ci in a, tua ei le ei kihona le midang tawh kihona kammal pen thupi mahmah hi ci kigen nuam hang ei maw. Tua a khatna, nai bangzah tan a lei nei? Nai 6 maw? Nai 4 tan sak a nuai. Ka sermon hong laih ning ei, nai 2 sung hong gen ding ei maw? Na. Okay. A nihna dingin a, financial literacy, sum le pai vai nung tei nung pi nung kum. Khatna bang ka ci ta? Kammal maw? Lungdam ei. Tua pen a yang dawng tua pen. Ei mi pen a khua, i khua tenna tawh kituak a i pau aw kai zong kila. Tedim a om lai a, Zangkong pai ding. Zangkong tu ka ci Yangkong pan hong ciah kik, kik ciah kik pian maw. Zong ki om thei ai ciang. Tuni zong kammal zong kammal. Khetmi mahmah le le. Kammal, mi tawh i kihona pan, ei le ei kihona pan kammal manpha hi. Mate, kammal manpha mahmah hi. Ei, i paunak khawng zong, ei mite na tamzaw in a, ahi lo lo, a sia sia khawng kiciamteh thei in a. Ei bang, sakhia pi san a lo san. Ni le pan zong cu dawn ei ciang tua ten zong dawn un cei khawng a ci un ciang. Ken, na ke koi, na ke mam suang thei. I paunak mah hi ve. I telsiam hia? I paunak zong a hoihte, i tangthu zong i kitottot, i kiselselnate hi lo in, a hoihte, i ki-it laite maw. Cimnuai a sai kibak geltui a i kithukte haw gengen zaw leh, tua a hoihte i lungsim luahluah zaw leh, Pasian kammal tawh kituak zaw ahih man, mi tawh la kilem thei ding hang a, ei zong i lungsim cidam ding ei. Tua ahih manin a na kammal uh pen tua ahih kei vang nak le maw, a hoih lo lam ngaihsun a nong kipat vang nak uh a, Macau a lunglen khawh ding nong kipat vang nak uh leh pai caucau ding ei ve tua pen. Tua ciang inn tung pan khawng sau ding kung fu dan a nong len khiat ciang sa ding a lauhuai pian ding hong suang maw. Ei mite omna khua pawlkhat pan a zong maw kung fu siam taktak kisau na kam nam pian khit ciang a paden pauh pan khawng ceu ce leng tua dan khawng nomin thuafa ci dan ding kipau nong zat lo ding uh kigen nuam hang e. Ko pawl Sia Piak Lian te, Sia Sung te, Shaolin Kung Fu a pawl laitak a khangkhia pawl i ngiam ding ka hi ciang a, kitel mahmah nung e. Bruce Lee te, Jet Li te, Jackie Chan te maw, a Bruce Lee hun lai a kikhang ai ciang. Bruce Lee zong hi lo, Bruce Lee. Ok. Na nuih nading uh la, Thua in da bu te zaw Paite hun lai a. Ok. Miuhcite pawl bel lap nawn lo. Piangthak man ta. Zawpai bel lap lai tu. Ok, i kuan nop nading. Dena kong lut phei leng mai ngap lo lua nai ciang wan. Dawi hong lut bang khat na dai kei hong nai ciang wan. Hong nuisak ko ti ne maw. Tanglai papi gilo te inn sungah lut lian mah bang sa. Ka ciang nui lo kong lut ve ka tut le na vek wa dai bang. Ken mau thaw hong sa zen zen sa. Nai ciang kua tua mana na nuih nading uh siam nuih siam lo pipi ei han siam hi. Ok. A nihna financial literacy, sum le pai lam a lungtei mahmah uh kul ding. A taktakin ah sum deih mah genthei kisai ahih man Macau a pai hi ve maw le. Tua ahih man sang ta cih mana nong zet ziahziah le uh man lo ding hi. Judah-te pen ei mi sungah kizang lo pen Judah-te in tun naupang no hong hi uh ciang, kum 4 kum 5 hong phak uh a thu ngaihsun thei ding hong hi uh ciang amau a pate un a kuang dan nam nga neisak uh e. Nam nga neisak un dollar 100 bang a piak uh leh, Hong Kong dollar hi mai thei maw. Dollar 100 bang a piak uh leh sawma khat cin pek sawm pen sawma khat bawm khat, kuang khat pen sawma khat bawm pek sawm tawh koihsak uh. Tua zawh ciang a kiangah investment ci-in ah, a met ding ci-in ah pek sawm mah koihsak leuleu. Tua zawh ciang ka kisak ka lei nading ci-in ah 20 khawng koihsak. Tua zawh ciangin ah saving ding ka khol ding ci-in koihsak in. Tua zawh ciang ka lawmte a kei le ka utna peuh ah ka zat ding ci-in ah 20 khawng koihsak. Tua dan a khen tiltel uh e. Naupang no ahih pan Judah-te pen tua bangah sum zek kisinsak uh ahih ciangah, tua hangah tun America hauhna za lakah 50, America Judah-te pen 2% ahi ve. Za nih bek Judah-te hi na, a hang America hauhna za lakah 50 pen amau a hi zen hi. Tua zawh ciang company minthang teng zong Judah, Starbucks Judah, Dell laptop Judah, Microsoft, sorry, Microsoft ci mawk, Google Judah maw, Calvin Klein Judah, bang ai ta, Levi Strauss jeans pen maw, Judah, Ralph Lauren Judah, Michael Kors Judah, Estee Lauder, Zimui Judah, Facebook Judah maw, Warner Bros Judah, Coca-Cola zong kum tampi Judah te khat makaihna khang tawh maw. Amau bang hang a business khong lawhcing mahmah uh hiam cih leh, a nu a pa un naupang no ahih pan vawh. Tua pen bang dan hang hi uh hiam cih leh, a lawmte tawh a vak ding uh ciang, a nu a pan, na lawmte tawh na vak ding ciang a na zat ding sum na koihna pen a teng zang in, a dangte sawk ken. I telsiam hiam? A sum a saving pen, a investment pen, a sawma khat pen cia khen lianlian sak uh. Amau naupang no pan tua ci uh ei cia zongsang suak uh ei. Ia bil, hei, sa nei, hei, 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 zi pai ding, ci na, vak lan lan a kha kik ciang, bangmah nei nawn kei. I neih ciang na, ko sumbawlte tampi tak 89 pan 2005 kim dong ka inn ung tungtung, ung tungtung uh hi ciang a. Sumbawlte tampi tak pen, amau ding ka nu le ka pa pen a phaute khawng uh hi zel in. Tua pen sumbawlte tampi tak pen inn ang tung ding uh, a van uh zuak ding un, a sum pen ngah pak lo kha nih kha thum khawng ngah koi ciang a inn ang om uh e. Tua sum bel kizen lua uh hi mai, inn phiat tawh, vok an at tawh, sum ngah lian uh pen a bu suak lian. Inn phiat nawn lo, vok an at nawn lo, bang nei i duah. Ei pen nei leng zong mah zuazua. Pasian a dingah i khenkhiat ding, i cih ding, i cih ding en khen le. Ko innkuan vai khat hong gen leu, tun ka bank account en leu cin ko mi huh nading ka ci uh e. Sawma khat account ka khenkhiat uh, ka investment account ka khenkhiat uh, ka tate a pian pan vua, kha sima dollar hizah, kum hizah a phak uh ciang, sangkah nop uh ciang, hizah lakhia thei ding uh, a met dingah ka khenkhiatsak lel le tua meh maw. Tua ciang ko min huhna hong nget ciang, i charity account, kha simin a mi huhna ding i koihkhiat pen bangzah a pha ta. Cia ko tua pan huhna pia. I telsiam hia? Maw. Inn sap ding, sawma khat ding, bang ding khenkhia lian, savings ding khenkhia ina, mi huhna ding khenkhia, emergency ding koih maw, cinat khawng bang khawng om khak leh emergency ding khenkhia. Tua ci ina financial literacy pen biakna vai a bang kei phial zong theih kisam leitung a om lai hi man. Tua mana hong hilh hi mai ngei maw. Tua hi kei leh Macau nasem a va pai in Kawlgam hoih ta ci a kik ding, bangmah zong nei bek ko. Kizepna teng tongtung hi ngei. Bawi, nang Macau pan hong sia, Kawlgam ah inn mun khat bek i lei zo le, ka muksan za teng zuak ding in ci lo. Tua i cih kul kha ding ahi man. Tua pan na na thei leu cin val lo ding hi. Pasian namtel Judah ten tua bangin na hi uh hi ci na zong a kigen nuam hi pah ngei maw. Kammal, financial literacy. A nihna dingin ah hun zang siam huai mahmah hi. Time management, Judah ten amau buai mahmah, company nei mahmah na pil, Sabbath ni hong hih ciang amau a dingin ah, a Sabbath ni hong hih ciang a phone uh zong khoih lo, tawlnga uh ahi ve. Minam khat peuhpeuh pen tawlngat ni a nei lo minamte pen burnout, a civilization bei thei ahi ve, gim lua. Kuang kilawh lua in tawlngat hun nei lo ciang kuang tum. Judah te pen tawlngat hun nei ngekngek lua ciang amau a thau dim kik zel, a thau dim kik zel. Tua hangah hun zat zia, tawlngat hun, Pasian tawh kithuah hun maw. Pasian thu lungngaih hun, nasep hun ci-a, time management, hun zek pen nungsiam mahmah ding uh kigen nuam a ngei maw. Ina, ahi hang hun zek siam ding ci ding ina, alarm bang koih ta, zing nai 5 koih, a ke zing nai 4 a koih. Tua pen hong ging, X. A nih veina ging, X. Nai lang om lai. Hun zek pen haksa mahmah le. Ahi hang hun zek time management thusim a kigen pen management lam a kigen ciang ina, thu nih gen ding ina, khen theih mahmah ding. Khatna pen a kinawh hong ci vawle. Le a kisam kikal khen siam kul maw. Na ngaihsun bang vawle. Kinawh ve vu ahi hang kisam khol het lo mei ve na. Ei, ko ka theih mi khat bang, nipi ni sima kinawh taka kikhawm ding zekai gige ve. Biakinn hong lut kinawh lo ci samsam ze. Zekai den kinawh taka zekai ci kai ve ken tua pen. Kinawh taka zekai den. A kinawh khempeuh pen a kitangsam hi lo ve. Tua hanga urgent cihna mikang ten le important cihna. A kinawh khempeuh buaipih ding hi tuan lo. A kitangsam bang hiam maw? Tua na khen siam un la. A nih dingin ah priority thupi na sak in na hun khek zia, na hun khen zia sai ding hi. Thupi na sak in. Hun ngah mahmah kha ngei kikhop nading a cihte pen kikhop thupi a sak loh man hi lel ahi ve tak. Ka cih ciang na nasepna mun uh off na ngah le na ngah loh uh pen thu tuam maw? Off na ngah ding uh ciang biakinn na tun kei leh thupi na sak loh man. Pawlkhat pen hun ngah mahmah kei ngei biakinn tung zo lo ci-in ah. Bang hang a hih zah buai na hia, bang sem na hia ci. Ka game kimawl pen zan nitak lel kai ci a ma ci hong hi lel di. A thupi sak pen a tuampi ei. Kei sang ka kah lai-in ah, ka bang ah, ka tup ka ngim gelh in ah. Ka tup ka ngim teng khamkhua lo nang hi ding, hi ding hi teh, ci gelh in a nuai ah. Hih ciang hong tungsak lo ding khempeuh tankhia in maw. Cin Johan a lian 15 a nuai gelh kei. Ka thawh lian le ka muh ding ah. Khat veivei lakkhiat ut khoi kiukiau hi. Bang hang na gelh kha sese ka le le lu ci maw. Ei gelh mahmah dong kawk kik thei ci maw. Nang na tup na ngim pen hih ciang hi. Hih hong tungsak lo dingte tankhia hi. Kammal na kikem siam un la, sum le pai na zek siam un la. Hun ko lam bang hong hoih zenzen le, tampi ciah kik nuam ding le. Na ciah kik uh ciang, bang hiam business khat sang na kah den thei nawn lo uh ciang. Bang hiam sipuai khat maw. A ong lian mahmah ding khat, pan thei ding dinmun khong na ong uh le. Kei bang lawmte hopihpih, a tei na om uh hiam? I kim khawng kipei thei ding. van khawng kikhak suk kikhak to ding hi leng hih teng pan khawng hong khak thei ding na om uh diam? Ka theih nop om ahi ve. Tena i point masak pen na zat siam uh le maw? Leitung pen kammal hi na vaihawm pen. Pasian le kammal hi. Macau bang a taktak in ah mi pawlkhat a tungsak hi leng maw? Kha khat sungah na theih loh teng uh tawh mah hong kithei ding ahi ve. Lampi tuamtuam khawng thei ding uh e. Na theih loh ka lua Kawlgam a sai nei, Macau a zong sai nei hong om gawp mai ding e, ei mi khawng. Tua ding sin nang ngaihsun na ci nuam hi ngei aw. Maw? Tua pen mi tawh na kihona uh pan hong kisai ding e. Sai a va pai, hihte sai nuam tak e, mi nak lut tak e. No bang dan a na hi, ei fua. Lim tak e cin va hopih leu cin. Mi lungdam mahmah ding, gen nuam ding uh e. Kammal hong thupi mahmah ding, tua sum le pai na ziakziak hong thupi mahmah ding. Na hun zat siau pen na thupitsak uh tawh kisai in ah, na hun na khen dan uh kinga ding ahih man, Pasian le amah sungah khanto ding na thupisak un ci-in ah kingen nuam hang e. I zawhna dingin ah compound effect hong ci uh a le. Compound effect. Lawhcin nadingin bang kitangsam penpen hiam ci a kicih ciangin ah khatvei sikan masibu, lawhcin masibu ka ci a, ka ci leh kawsak kei un ah. Amah na hi ve maw le. Lawhcin nading kisam penpen sikan hi. Ahi hang sikan hoih neih nadingin ah a kisam penpen zongsat hoih neih ding hi. Zongsat. A taktakin ah maw, tulaitak na body uh a lungkim mahmah teng khut hong ling dih vua le. Kei bel ka duang ka pianzia i zong, ka gawnzia, ka thauzia lungkim mahmah i ka ci teng. Om bel kei maw veu ci, om e, lungdam e, lungdam e. Om maw. Tulaitak a kei nungkum a, kei ka khe ka thagui na i man ka va ki-etsak le sia vuan pan na gawn kul hong ci le lam uh. Piang mahmah ci nop huai e. Tua nungkum a kg 92 ka hi ve. 92 bek. Ka nuphalpa, ka nuphalpa amah. Ka nuphalpa kiangah, hong thau si cia ci uh le, hih cia i phak nading sum le pai tampi bei hi. Amah, sia vuan pan na gawn kul hong ci ei ciangah. Ka sikan, ka zongsat laih maw. Ka an nek nitak an ne nawn lo. Sun an ne. Coffee zingsang bek a dawn ciang ka laih leh tun 84 a kesuk ka hi. Ina, tua ka body pen tuma kha 8 lai pana ka zongsat, ka laih mana tua ka body nei hi. Tua kei le bel tuma kum 1 lai pai leng maw, ci be pai. Dek khong cial kei. Ka cihnopna, na taksa uh ahi zong a, na lungsim dinmun uh, na seihkui a nu a cidam le cidam lo. Maw. Ahi zongin ah, na kha lam uh a cidam le a cidam lo ahi zongin ah, tuma kum 5 lai pan na zongsatte hang a, tua dinmun a om nei. I telsiam hia? Maw. Tua hang, dena i gen khempeuh gawmkhawm le cin thu neuno bang. Kammal hoih, nang le nang kiho nading, le midang hopih nading kammal hoih zat na zongsang un la. Na sum le pai muh sunsunte uh khen lianlian. Hawm sem nungta, ci dan in ah. Hawm lenlen in ah, na khen siam na zongsang un la. Hun zat siam na zongsang le cin. Thu neuno bang a pin. Hih thu neuno khempeuh hong kigawmkhawm, compound effect i cih pen. Zongsat a neuno no a kigawmkhawm ciang na lianpi hong suak ding e. Ngaihsun ve maw, na kammal zat ziau, na kiho ziau, na lungsim hong cidam leh, na kha hong cidam leh, sum le pai vai a cidam leh uh cin, na taksa hong cidam leh, tua teng kigawmkhawm pen a thupi mahmah suak ding hi. Tua ahih manin ah zongsat hoih na nei un la, tua zongsat hoih dingah Pasian kammal tawh i lungsim dimdim, sum le pai sawma khatte sawma khatah, mi huh nadingte mi huh nadingah ci na paisak lenlen un la, hong kamtam lai pak le ko ka nu hong nutsiat ma in ah, nu aw, emergency ahi kei leh maw, zatui man ding cinatna vai ahi kei leh, khasimin hih zah hong khak ding hi. Cia khasim ah tua a lut lianlian ding a bawl ka hi ve maw ko. Nang nong ngetnget kul lo ding, ken khasim a i zang lutsak lianlian ding. Ahi zong emergency ahih leh bel hong ngen in, zatui za man ding ahih leh maw. Tua lo pen khasim a hong paisak ding ci, ka nu ka khak ding account uh zong ko a tua man ei. Pen nu a ding a, tu khai khasum pan nu a ding in a, hi tak a pai ding. Ci a, tua mah zatui man ding a tua mah ngen lo ciang hong ngen. A khat veve a na zek vei ciang, ka khasum hong lut tek nai lo nge le hong ci zel. Tua ciang, nu tu kha vei nai lo, kha bul a hong lut lian ding. A zong emergency hi leh a tua pen hong khak nung maw. Tua dan a mi na inn lam a na khak dingte uh zong sikan nei tak a khak ding. Tua hi leh mailam a dingin zong nakpi tak a hoih ding, hun zat siam ding. Hih teng zong sat hoih na nei deuh cin a compound effect pen a neu lo lo hun kigawm khop ciang, ka sungte Teizang ahi ciang, ka zi Teizang ahi ciang, tua hang a Teizang numeite hoih pen ka ci. Hi sa lei. Tun a pau pau in bel gen ta ni na. Thu neu no zong thu lianpi suak thei ci. Thu neu no no, thu neu no no a bat hang, hih teng khempeuh zong sat neu no no teng a kigawm khop ciang thu hoih lianpi suak ding ei maw. Tua i khantoh nading in ah tua mah zui leng khangto ding hi hang ci-in ah thang pia nuam ing in ah. Tua ahih man gamdang a om cih manin ah na kilungleng lengsak kei un la. Jerusalem mate Babylon a pai ciang kilunglengsak uh leh Pasian lungkim lo ei. Jerusalem bek a om hong sa na hi uh hiam? Babylon a zong thupha hong pia thei Pasian. Hotkhiatna hong pia thei, no tawh hong khawm Pasian hi. In ah haksat om ding, haksatna tuah uh ciang Judah-te le Semte mah bangin ah, hih pen ka hamphat nading khat hi ci un la. I pu i paten Zomi Nam Ni hi buang sam ahih ciang, i pu i paten nidang khat le khat tha kipiak ding uh ciangin ah, Anggung tui luang ding i cih zong maw, lungsuang do a, luang ging no aw e, na na kici zel uh hi. Tuan gun khawm khawng, tuipi khawng pai deuh cin, ging haha khol lo pi mate. Ang Meitei gun khawng, ging ahi ve, i gun neu no no te khawng. Bang hang a le, suangte a phut suk uh ciang ging seksek ahi. I nuntakna, i phutkhak nakten, i gin hong ngaihsak. Haksat i tuakten zong, i thupha hong tamsak, i gin hong ngaihsak ahih manin ah, i sem gam ah na om zenzen uh hang, i Pasian mah zong sem gam ah om ahih man. Khat bekbek kong gen thei lai dia. Pasian kammal koi teng pan i lak kha gai tam. Central Asia nidang Semten Taoism a maw, Pasin kici nei uh hi ve. The Eight Immortals ci-in ah Central Asia mual ah Gusing khua kha in tua pan Neino tangthu ah na gen ma Pasiante unau. Aw, tuate ma Pasiante unau cih hong nei khin hi ve Sia Su. Neino tangthu. Sia Su mite lam na dawnna khat om ahih ciangin ah, tua hang ah maw, ka gen a yang hi teng pan gen nuam kei ing maw. Amau ma en i tangthu tia cih nuai lai pen ka lungzai na tai in, den a sia pan hong thong ya ta. Maw, ka lungzai na tai in, ka Pasian na tai in cih kammal khawng en na nei khin. Pasiante unau in ah Neino tangthu ah thupha pia hi cih khawng om maw. Tua pen Busing khua kha in tanglai in ah Sem gam pan i top hi ding hi ci mawk in. Pasian cih pen pan Pasian, Pathian maw. Ka cihnopna Semte Pasian a biakpih hi hang a ci hi lo in ah, ei a pen Lai Siangtho Pasian hi. Ahi zongin ah, inn lam a ompih pen mah zong hih lai a ompih pen ahih manin ah, na kilungleng lengsak kei un la, Babylon pan ci kei un la, Macau ah zong Topa tawh tongkhawm ding hi hang a ci dingin ah Topa thupha pia hen maw, lungdam ei.